Tarikan gedé. Ida Ratu Ida Dané makasami, iwau Ida sampun kajun ring kawéntenan ngaksi pamargi karyan duéné puniki, wantah Ida mapunika ngaturang suksma kecap sampun mamargi antar becik antuka. Dumugi Ida sesuunan suéca nicayang asukertan jagaté puniki mamargi rahajeng rahayu kawéntenannyané. Inggih kadi sapunika, Ida Dané, titiang aturang suksma dahat taler antuk baktin Ida Dané makasami, dumugi ngolihang linggih kasukertan sami puniki. Inggih, sakadi asapunika, malih pisan titiang matur ring Ida Ratu, sampun linggih puniki. Inggih, titiang aturang suksma dahat.